Djamars pasá di djesunor, un kaso serio di hinkamentu a tuma lugar den Madiki. Un siudadano ku tabata riba su bisikleta a ser ataká pa e konosido di hustisia, Flint Richardson. Flint Richardson a hinka e persona ku tabata moviendo ku su bisikleta dos biaha na su bel banda robes, parti patras di su bel robes. Polis a yega. Kaminda ku e persona aki a bin bati alarma. El a bai na un supermerkado ku tin den Madiki, anto einan el a bati alarma i hendenan i banda mesora a notifiká polis ku a yega i a kuminsá atendé ku e situashon di hinkamentu. Ambulans tambe a yega i a transportá e persona pa hospital. Rishèrshenan a aktivá mesora. Rishèrshe a aktivá mesora, nan a bai na un adrès kaminda Flint lo tabata ta. Einan nan ta yega i ta bai over na detenshon di Flint Richardson. Flint ta bisa e no hasi nada. Semper Flint no hasi nada. I nan a pone na bui i a bai kuné warda kaminda tin ku bai duna kuenta p'e kaso serio, aktonan serio di hinkamentu ku el a kometé. E ta un adikto ku hopi tempu ta konosí pa hustisia pa su aktonan hopi violento na momentu ku e kier atraká òf agredí Su víktimanan. Den e kaso aki el a logra bai ku telefon tambe di e persona ku el a hinka. Tur esei e persona a konta na polis dilanti supermerkado unda el a bati alarma djamars nèt algu promé ku diesosor di merdia. Flint, ki basi?